Ayang rok amtwi kwrwi na tana. Biya. Ayang je phermo khe rok khe. Ayang o kwrwi, ayang o kwrwi. Chumui bwswk khe naithok, bwswk khe tongthok, naidi. Hatai belai kheno kuchuk. O jaga twisa twikhereng kwlaiwi tongo. Bwkha kha khamsoro soro, chang dodor. Sabono khatang, sabono muitu man, bwkha kha khammani. Aswk khe tobo tongthoko, abo sanani se kok kwrwi. Bwswk bo kuthuk, naidi, chumui bwswk ninang, chichok, pakokjak. O jaga o no, hachwk tola rogo chini borok rok, chini Mongolian bukung bara rok tongwi tongo. Norok nugwi mankha na, bwswk tola o chumui kobon sawi phai tongo. Tabukni bisingo no haino hai ani gana twi chumui rok lai thangbainai, obo andra gundra wngwi thangnai. Minute kaisa, minute kainwi, minute kaiba rokni bisingo no bo weather change wngwi tong tongo. Natural belai kheno beauty, belai kheno naithok, obono sajaknai mungsa kok kwrwi. Aswk khe tongthok bo hwnwi mano, khasrango bo hwnwi mano, chang dodor. Bwswk khe bo tongthok. Chini haste gana o no Shillong ni Laitung ni kaisa jaga. O jaga kwbangma borok rokno nainani phaio, bo kaisa thai. Belai kheno naithok. O hachwk tola o no chini borok bukung bara rok oro bo haino tongwi tonglaio. Huk bwkhwtwng thaikhe khlai lai. Thangnai laisu khainai rok belai kheno kosto wngna borok bo haino. Waisa waisa tola o ongkhorwi saka kasanani wngya wngya hwnmani no 2 ghonta, 3 ghonta rok le nangnai no. Hwnkhe kiphil phainani hwnkhe bo teibo nangnai. Bwswk kuthuk naidi. Ei. Chumui haino hai kobon sai phai tongo. Ani gana twi no chumui rok lai thangbainai haino hai. Ha o je nuhuri tongmani je hachwk nok rok nuhuri tongmani tabo hai hai kuphung sawi phaikha chumui siyari ko gana twi. Minute kaisa kainwi ni bisingo no weather change wngwi thango, buphuru achomsa siyari pantwi kwlai thang, buphuru achomsa chumui dobon sawi phai. Buphuru achomsa ba srai srai wngwi thang phiro, belai kheno tongthogo, belai kheno naithothok, khabo khakchango, wabo wanao. Bahai khe natural, obo je cycling je wngwi tongmani, chumui ni je tola aswk kuchuk ni je twi ni je nobar, abo kuchuk saka kawi iko naidi iko sraisa je hapong hatai nugwi tongmani tabuk nukliya. Chumui wngwi thangkha. Pura ani gana twi chumui lainani nai tongo tabuk phai tongo. Kun phano nuhuliya achomsa. Srapsani bisingono weather change wngwi thangwi ko. Yango thaisingo nuhurmani kisa kisa hatai tongkho, phiya ba clean wngliya, abo chumui ni bagwi sal tongphano sal goropjagwi thango, hor hai wngwi thango. Belai kheno khatungkha tini nugwi, belai kheno kha srangkha. Omo hai weather sal brum brum wngya, waisa wuisu sal hapmani jora bo tongo, waisa wuisu sal watwi phaimani jora bo tongwi mano. Aboni bagwi a jora rokni weather, a dinni, a salni mangpili rok juda juda wngo. Iko tabuk, iko hatai je tongmani abo nukjakliya, twrwk twrwk koboljagwi phaikha. Thaisingo twisa rok nuhuri tongmani. Phiya ba twisa rok tabuk nuhuliya, tabuk kuphur wngwi phai tongo chumui. O twi ni je siyari je kasawi je phaimani obono chumui wngwi haino hai nokha saka o thangwi haino hai bo tola o kobonwi kunu na kunu jaga o bo haino hai watwi wngwi kwlainai. Belai kheno uanama singsa chini God creator, chini Kaitor rok eba mwtai rok bahai khe jani swnamwi rwbaikha o natural beauty no chini bwkha no waisa wuisu tongthok rwo, uana rwo, uansukmung rwo. Belai kheno kha khamani bo kok, semano o jaga nino Jompuijola tai Killa phaisingni khoroknwi chini takhuk porinai, borok bo naina hinwi phai. Belai kheno excited wngwi o hataiano kwlai borok langma ari laimani. Belai kheno naithok, phiya ba excited wng phano, belai o naithothokno nainani thang tini muani rangchak chayawi nainani nangnai. bisi muani rangchak chawi muani kwlai kha hwnkhe kwlai langma phano ariwi mano. Belai kheno naithotok thai kono hadi. Je chumui ni colour bahai wngwi thangkha tabuk naidi ko gana o phai sokphai baikha ani gana twi komonwi tongo chumui. Taisa kheno teibo andra gundra wngwi thanai o hatai se thaisingo ang nokno phunukmani ko, no nukjakliya tabuk. Tabo borok rok tongkho, ko nai tongo kuchuk saka o, ko khoroksa khoroknwi tongkho. Kwbangma no tongo ayang side rogo, hai phano hor hai wngwi thang. Srapsa ni bisingo no o hatai hor hai wngwi thango, eko chumui bai, tini ni je o sal hor hai wngwi thangkha naidi. Thaisingo no kwchwng tongmani tabuk naidi ko gana o kun phano nuhurliya. Twrwk twrwk o je hatai nuhurwi tongmani, twisa nuhurwi tongmani, nok nuhurwi tongmani tabuk chumui wngwi phaikha. Bwswk naithok, bwswk tongthok, bwswk khakchangma o swnamnaisa Kaitor rok swnamwi rwkha. Chini God Creator belai kheno khatungo omo hai rok nugwi, jora jora o. Chini haste o to omo hai khe nukya, nukya kho, nukya. Chini haste o kwrwi, phiya ba chini haste gana nini Shillong o no nugwi mano. Omo hai kwbangma jaga o no tongo, oboni sai teibo naithok naithok rok bo tongo, chini hayung ha kotor o. Hwnkhe chini haste bai gana ba Shillong o kisa samung nangwi phaimani o jora o ang Laitung je thai a jaga o tini beraina hinwi phaikha nukha. Eko ani gana tini chumui kobonwi tongo. Ani gana tini chumui kobonwi tongbaikha eko light kwrwi wngwi thangkha. Thaisingo kwchwng tongmani tabuk colour bahai wngwi thangkha naidi. Thaisingni o je hatai ang nokno phunukmani borok rok naisingwi tongmani ko teibo andra gundra wngwi thangkha. Eko jotono ani gana tini chumui lai tongmai yang bai yang bai chumui no. Eko nokha nangjak. Yang saka o naisingwi naikhe nokha nangjak. Ko chumui, omo khe chumui nokha. O jagani nokha. Yang haswk. Yang rogo bai borok rok tongo. Twisa twikhereng khorang simi khna horwi tongo. O tola o je borok rok tongo, samung tanglai tongo, nok nukhung khaui tongo. Mungsa nuhurliya, mungsa nuhurliya, sida iko kuphur chumui simi no siyari gana twi lai tongmaikha, chang dodor siyari. Mungsa nuhurliya, o haswk rok, hatai rok biyang kholopjagwi thangkha chumui bai. Aboni bagwino obo o jaga o, o state no Meghalaya hwno, mane chumui bai kholopjagwi tongo, chumui bai kholopjagwi tongo hwnmani kok. Tini mokol bai ang srai srai khe nukha iko, chumui bai kholopjagwi thangmaikha. Tabuk se kwchwng tongmani, tabukno kholopjagwi thangkha. Minute kaisa kainwi ni bisingo no naidi chumui wngwi kholopjagwi thangkha. Tai minute kainwi kaitham eba khe ba tei 5 minute rokni bisingo no haino hai srai se wngwi thangnai, o chumui kobonwi thangnai. Iko hor hai wngwi thangkha naidi, chumui kobonwi. Khoroksa tei khoroksa nus nuhurya hai. Omo bo kaisa tamo hwnai bono kaisa kuchuk saka o paradise eba khe ba Kaitor rok mwtai rok tongmani hatai hai wngwi tongkha. Tabuk nai naidi. Kunu phano nukliya, light kwrwi kha. Tabuk se kwchwng tongmani, tabuk se kwchwng tongmani, kunu phano nuhurliya. Oro tabuk judi no bera rwjak kwrwi yakung flat sa kwlai judi no o kitsa thangkha hwnkhe no tei kunu mungsa nuhurya, tola o kwlainai, langma chonai. Omo hai, o jaga, o thai. Belai kheno uanama singcha naidi. Tabuk se kwchwng light tong tongmani, tabuk se kwchwng pohor tong tongmani, tabukni bisingo no andra gundra mwnakjak chumui simi nungwi tongkha. Iko naidi. Tamo wngwi thangkha. Khoroksa tei khoroksa nuhurliya iko thaising nasigwi tongnai rok iko. O jaga omo hai wngwi thangkha. Tolani je twisa twikherengni twisani je nobar je uriui je chumui khaui je phaimani bagwi a chumui aswk no kobol kha, andra gundra hor hai wng thangkha. Tai srapsani bisingo no haino hai obo hai hai kwchwng wngwi thanai, belai kheno uanama singcha tongthokmani kok hinwi mano. Belai kheno khatungmani kok. Tini no puila ang o jaga o phaio. Agi ang 25 years swkang o Shillong hatai rok berainani phaimani. Ang college pori tongphuru, tabuk o jora bwswk sal hor laiwi 25 bosor eba khe 25 years ni yagulo haino hai tini o Shillong hatai eba khe ba Laitum hatai o phai sokphaimani. Bwswk change wngwi thangkha. Bwswk naithotok kaisa thai tourist spot swnamwi rwjakkha o jaga. Kwbangma borok rokno phai nai phaio. Iko naidi andra gundra wng thangkha. Obo buphuru je kiyoknai, romdi tai 10 minute, 15 minute phano nangwi mano. Ang naisingwi tongnai, buphuru chwngsa, buphuru chwng ang nai tongnai. Naidi ko andra gundra wng thangkha automatic. Thaising je hataio achugwi naharwi tongnai rok tabuk jotono ko andra gundra kunu nuhuliya. Gana o borok tongmani. Hor hai wng thangkha rangchakni takhuk tei bukhuk song, belai kheno ang khatungo, kha tongthogo. Chumui hataio kwmaui tongkha ang, lama rok nukliya. Tabuk o jagani kutulna buya, kutulya buya mungsa nukliya, sudu chumui bai chumui. Ani gana twi chumui lai tongo. Ang himnani phainani sudu se lama nukliya. 5-10 minute ni bisingo no aswk weather change wngo, obo belai kheno khatungmani kok, kha srangmani kok, kha tongthokmani kok. Chini Kaitor swnamnaisa bahai khe swnamwi rwkha naidi. Natural beauty tam hwnnai. Tabuk se sal tong tongmani, pohor kwchwng tong tongmani. 5 minute ni bisingo se andra gundra wngwi thangkha. Andra gundra wngwi thangkha, khoroksa tei khoroksa no nukliya. Obo bwswk khe naithotok, tongthotok da hwnai tamo hwnai. Omo kaisa uanama singsa belai kheno obo kaisa thai oro khatung khaja ni bisingtwi a family tubui oro berai nai mano tong kwchang ni bisingtwi khe. Hor hai wngwi thangkha naidi. Rangchakni takhuk tai bukhuk song, hwnkhe ang tabuk naisingwi tongnai, buphuru chwngsa norokno o chwngmani jorao haino hai toisa ang malainai. Twrwk twrwk haino hai chumui kobolmani twrwk twrwk kiyogwi chwngsawi thangpikha. Omo hai kheno srapsa ni yagulo no weather change wngwi tongo.